see on kui fiksa on see kelbi alt. Mul on siin panin on taskusse, ma arvan. Ei, mul on see lõõmi küljes siin, aga ma pean neli võtti siin. Neli siin võtti siin. Ma just. No, see on see koristamine, korista veel, on ju. Koristi täna. Oot, kus ei olnud. Ei, kus ei kindle koha peal. No jah, see on see, jah, mingi... Ei, ma tegelikult, ma arvan, ma ei pann need üldse kindle koha peal, sest mul ei ole nad isegi meeles. Ma panin need sjauhti kuskil eest ära, ma arvan. Ja nüüd nad ongi. No... Kindle koha peal kuskil panin, et jälle kadunud. Kus siin, mul siin neljastest ka üks natu. Ei, seal tõid, küll ma sain sinu omadega ka korra sisse. Mul on ka üks neljast. See, ma tean, see on tagantpoolt teine. Kui on see, kumb taga, kumb? See, mis läikivam on. Noh. Juhem. Noh, võtame vajatame, kas näeb ka. Aga kus nii, mis vahet ei ole? Muidu jääbki kus, kus see võib. Jah, sa käi ära vahepeal, no. Kui ma selle vahepeal üles leian. Ette selle pärast tuli meelde, et onneks tänu paned pidet. Koristasin siis jõud ju teisi võtmed siin, üksi toas. Siis võtsin oma võtmed siit ja pain ukse ette. Ma poleks siin muidu välja saan arjagi tooma. Ja arja toomis hetkel. Siis mõtlesingi, kus need võtmed on. Siis nad said siin ukse ette. Muidu võtmed olidki seal. Paratamatult jookseb see 20 sekundisse, kui nii häid minutid meeles on. Aga siis Püha Mariale see video. Aitäh! Näeme!